2002 фыццӕгӕм азы Цӕгат Ирыстоны кусын райдыдта программӕ «Алания бизнес-акселератор». Программӕйӕн йӕ куысты фӕндаг уӕрӕх ӕмӕ дӕргъвӕтин у. Йӕ аразджытӕ ӕрзылдысты нӕ республикӕйы районтыл, сарӕзтой фӕсивӕдимӕ фембӕлдтытӕ ӕмӕ сӕ сӕ проекттимӕ базонгӕ кодтой. Йӕ сӕйраг нысан у, цӕмӕй фӕсивӕд бизнесы алы хуызтӕм фемхиц уа, алы рыгон адӕймаг дӕр йӕ фӕндаг ссара ӕмӕ йӕ къӕхтыл слӕууа. Программӕ ӕрхъуыдыгӕнджыты фӕндмӕ гӕсгӕ, уый пайда ӕрхӕсдзӕн канд амалхъом адӕймагӕн нӕ, фӕлӕ ма республикӕйӕн ӕмӕ, чи зоны, паддзахадӕн дӕр. Паддзахадон статистикӕйы федералон службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ, фарон нӕ республикӕйы уыдис 343 лыстӕг куыстуаты. Астӕуккаг амалхъомдзинады куыстуӕттӕ та банымадтой 35. Сӕ фылдӕр сты, базарадон куыст чи кӕнынц, ахӕмтӕ. Хъалонисӕн службӕйы бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ та фарон нӕ республикӕйы амалхъом адӕмы номхыгъдмӕ кӕй бахастой, уыдоны бӕрц уыдис 12 минмӕ ввахс. Фӕлӕ амалхъом адӕмӕн сӕ кӕцыдӕр хайы куыст нырма дызӕрдыггаг у. Уыцы хатдзӕгтӕ скӕнӕн ис, хъалонтӕ куыд фидынц, уымӕ гӕсгӕ. Гӕнӕн ис, ӕмӕ ӕфхӕрд дӕр баййафой. Уӕвгӕ, ӕнӕзӕрдӕхудтӕй чи фӕллой кӕны, уыцы адӕймӕгтӕй та фыццаджыдӕр домынц хъалонтӕ фидын. Паддзахадон инспектортӕ хӕрз чысыл хъалоны бӕрц куы фенынц, уӕд гуырысхо кӕнын райдайынц, закъонхалӕн митыл ма фӕхӕст уӕнт, зӕгъгӕ. Амалхъом адӕм та сӕхӕдӕг куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хъалонтӕ куы бафидынц, уӕд сӕ дзыппытӕ равдӕлон вӕййынц. Фарастмӕ ссӕдз племенной стуры сластон дыгӕрдгуытӕ, заинаг дыгӕрдгуытӕ. Ме уыдон фӕхастон 6 азы. Мӕ налогты ваг дӕр иунӕг выходить кодта. Андиаты Хъазыбег фермӕ сарӕзта 1990 дыккӕгӕм азы. Йӕ хъуыдыйы уыдис фос бабирӕ кӕнын ӕмӕ хиды хъусы егъау куыстуат байгом кӕнын. Уый канд йӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма комы цӕрджытӕн дӕр фӕпайда уыдаид. Фӕлӕ нӕлгоймагӕн йӕ фӕндтӕ йӕ къухы нӕ бафтыдысты, уымӕн ӕмӕ йӕм фаг ӕхцайы фӕрӕзтӕ нӕ разындис. Ермӕнӕ кредит райсай, зӕгъгӕ, уый тыххӕй фӕтох кӕн. Риуыртӕ хатты истон уарт ӕмӕ 90-ты дыйастетты дӕр исынмӕ хъавыдтӕн. Ӕнӕхъӕн мӕй фӕратӕх-батӕх кодтон, мӕ гӕххӕтты иу 6 кило ластой. Стӕй фӕстагмӕ мын йӕ кӕрон ӕрхӕццӕ мӕнӕ уӕд уыдзӕн. В итоге мын загътой, ӕмбис уым уадз, ӕмбис райс. Хъазыбег ууыл не сразы. Цы ӕхца йӕм ӕрхаудаид, уыдоныл никуыцӕй фӕбӕрӕг уыдаиккой. Хатдзӕгтӕ скодта. Цы кусы, уый паддзахады нӕ хъӕуы ӕмӕ йӕ фӕндтӕ хуыздӕр рӕстӕгмӕ аргъӕвта. Уаниты Викторӕн та ӕнцондӕр уыдаид, паддзахады ӕххуысӕй куы нӕ бахъуыдаид, уӕд. Мӕнмӕ гӕсгӕ, охӕн кусти ка бацӕуй, фиццагидӕр хъуамӕ мӕхебӕл ӕ зӕрдӕ дара, уой фӕсте ба паддзахадӕн. Виктор йӕхи рагӕй дӕр фӕлвары бизнесы алы хуызты. Паддзахадӕн йӕ цӕст никуы ӕрдардта, фӕлӕ Дыгургомы диорит-къахӕны хицау куы сси, уӕд уавӕр аивта. Цӕмӕй йыл цӕст ма фӕхӕца, уымӕн уӕвӕн нӕ уыди. Стӕй, цӕмӕй йӕ хъуыддӕгтӕ размӕ цӕуой, уый тыххӕй йыл ӕнӕмӕнг тыхджын аудӕг хъӕуы. Мӕ бон ӕй уотӕ зӕгъун, ма уӕдӕй ардӕмӕ нӕмӕ ӕндӕр хузи касти ес, ма цубур рӕстӕгӕй цубур рӕстӕгмӕ нӕмӕ радзорунцӕ, ба нӕ фӕрсунцӕ, цӕхӕн анхос нӕ гъӕуй. Раздӕри ӕнзти кӕй, фиццаг анз нӕ косун, ма раздӕри ӕнзти уӕхӕн каст нӕмӕ нӕ адтӕй, нур куд кӕсунцӕ, фӕстаг дууӕ анзи куд кӕсунцӕ. Викторы куыстуат куы сырӕза, уӕд нӕ республикӕйы бюджетмӕ бирӕ ӕхца хӕсдзӕн. Паддзахад уый ӕмбары, ӕмӕ йын йӕ къух рогдӕр кӕны, йӕ бон куыд у, афтӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, ныр уалӕй цавӕрдӕр хъалонты хуызтӕй рӕстӕгмӕ суӕгъд кодтой. Фарон нӕм проект «Алания бизнес-акселератор»-мӕ гӕсгӕ ссыдис специалист. Йӕ балцы нысан уыди республикӕйы амалхъомдзинады уавӕртӕ базонын. То есть первые три вещи, которые... Цӕгат Ирыстоны кой куы кӕнӕм, уӕд зын зӕгъӕн у, стыр куыстуат дзы бакӕнӕн ис ӕви нӕ, уый. Республикӕйы адӕмы нымӕц къаддӕрӕй-къаддӕр кӕны. Йӕ бон кусын кӕмӕн у, уыцы адӕм сты 55%. Фӕлӕ фидынхъом уӕддӕр иууылдӕр не сты. Бизнесментӕ уыцы хъуыддагмӕ кӕсгӕйӕ Ирыстонмӕ се ргом не здахынц. Мария Зленко бӕстонӕй раиртӕста Ирыстоны амалхъом адӕмы фадӕттӕ. Семӕ ӕрныхас кодта ӕмӕ базыдта, цавӕр риссаг фарстытӕ сӕм ис. Цӕмӕй амалхъом адӕм ӕнӕкъуылымпыйӕ сӕ райрӕзтыл кусой, уый тыххӕй хатдзӕгтӕ скодта ӕмӕ бӕлвырд уынаффӕтӕ рахаста. И про то, как больше продавать. Мӕ бон афтӕ зӕгъын нӕу, ӕмӕ иннӕ регионты хсӕн Ирыстоны амалхъом адӕм цӕмӕйдӕр хицӕн кӕнынц, уый. Уыдон дӕр иннӕтау курынц паддзахадӕй ӕххуыс, ӕмӕ ма сӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ мачи хъыгдара. Къуылымпыдзинад у, Ирыстоны амалхъом адӕммӕ сӕ куыст райрӕзын кӕнынӕн ӕхца кӕй нӕй, уый. Фарон Дзӕуджыхъӕуы ацыдис Федерациты Советы ӕмбырд. Уым Уӕрӕсейы аграрон политикӕйы ӕмӕ ӕрдзӕй пайдакӕнынады комитеты сӕрдар Алексей Майоров фехъусын кодта хорз хабар. Ирыстоны хъӕууонхӕдзарадон продукцийы экспорты бӕрӕггӕнӕнтӕ иннӕ регионтимӕ абаргӕйӕ уӕлдӕр кӕй разындысты, уый. Хъӕууон хӕдзарад ӕнтыстджынӕй рӕзы ӕмӕ нӕ сӕр бӕрзӕндты цӕмӕй хӕссӕм, уый нын ис. Точки зрения именно привлекать. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ӕрмӕст аграрон куыстуӕттӕ республикӕйы экономикӕ размӕ нӕ ракӕндзысты. Фӕлӕ дзы зӕххытӕ бирӕ ис. Бирӕ дзы ис техникӕ дӕр. Ам паддзахады фӕрсын хъӕуы. Хъӕуын хӕдзарадӕн ӕмбӕлгӕ уавӕртӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ саразӕн ис. Паддзахад фадат дӕтты, цӕмӕй адӕм уыцы къабазы фӕллой кӕной ӕмӕ пайда хӕссой канд сӕхицӕн нӕ, фӕлӕ ма паддзахадӕн дӕр. Фермӕтӕ алкӕддӕр хорзырдӕм ахадыдтой паддзахады экономикӕйы рӕзтыл. Зӕххы куыст у, экономикӕ хъӕздыгдӕр ӕмӕ размӕдзыддӕр цы кӕны, уыдонӕй иу. Цӕмӕй хъӕутӕм фылдӕр адӕм цӕуын райдайа ӕмӕ дзы фӕсивӕд куса, уый тыххӕй Уӕрӕсейы хицауад рауагъта программӕ «Агростартап». Ныртӕккӕ йӕ алы регионты дӕр ӕнтыстджынӕй ӕххӕст кӕнынц. Цӕмӕй грант райсынӕн дӕ гӕххӕттытӕ бадӕттай, уый тыххӕй хъӕуы домӕнтӕн дзуапп дӕттын. Конкурсы архайджытӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ паддзахадӕй ӕндӕр ӕххуыс ма исой. Хъуамӕ сӕм уа бизнес-план, хъуамӕ сӕ хыгъды уа ӕхца, бизнес-план цас домы, уымӕн йӕ 10%. Ӕмӕ дзы хъуамӕ уа иу кӕнӕ дыууӕ куысты бынаты. Сӕйраг хъуыддӕгтӕ конд куы ӕрцӕуой, уӕд ма фӕхъӕуы гӕххӕттытыл ӕрзилын. Алыхуызон ӕвдисӕндартӕй уӕлдай ма уыдоны хсӕн ис, хъӕууонхӕдзарадон куыстимӕ цы гӕххӕттытӕ баст сты, уыдон: дипломтӕ, техникӕйы гӕххӕттытӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Бизнес-план фысгӕйӕ алы лыстӕг хъуыддаг дӕр сбӕрӕг кӕнын фӕхъӕуы. Ӕхца цӕуыл ӕмӕ цас схардз кӕнын хъӕудзӕн, стӕй куыстуаты хицӕн ӕфтиаг хӕссын кӕд райдайдзӕн. Уӕвгӕ, алы амалхъом адӕймагмӕ дӕр ныфс вӕййы, фидӕны йӕ ӕфтиаг кӕй фӕфылдӕр уыдзӕн, уымӕй. Фӕлӕ арӕхдӕр хъуыддаг бынтон ӕндӕрхуызон рауайы. Ӕрдаход фос раттынц цыдӕр ӕмӕ сӕхицӕн цӕуы хӕринагӕн, горючий хъӕуы, быдырӕй ласын хъӕуы хор, хор стардтой уӕлӕмӕ. Ӕртӕккӕ дӕр фосдарӕг лӕг вообще дӕр нал уыдзӕн. Андиаты Хъазыбег дзуры, паддзахадон программӕтӕ адӕмы пайдайӕн арӕзт кӕй не сты, уый. Фермертӕн ӕнцон нӕу куыст ныууадзын ӕмӕ гӕххӕттытыл зилын, уӕлдайдӕр та хохы цӕрӕгӕн. Кӕд ӕмӕ гӕххӕттыты номхыгъд хӕрзхуымӕтӕг вӕййы, уӕддӕр зындзинӕдтӕн ӕнӕфӕзынгӕ нӕ вӕййы. Зындзинӕдтӕ в основном цӕуынц нӕ закъӕттӕй. Кӕнсер адӕймагӕн хох фӕллой йӕ фӕллой ӕмӕ ратӕх-батӕх кӕнынмӕ не вдӕлы, фӕлӕ уыдонӕн ӕнцондӕр куыд у, афтӕ скӕндзысты, иу справкӕ дын скӕндзысты ӕмӕ йын срок скӕндзысты, мӕнӕ нал бӕздзӕн, ногӕй та кӕй ахӕм хабӕрттӕй уыди. Хъазыбегӕн йӕ бон нал уыдис фосмӕ зилын ӕмӕ йӕ фӕндты уыдис йӕ фермӕ сӕхгӕнын. Малопроцентный кредит, грантытӕ мӕ уыдон не добьешься. Фермӕ мӕм и, фос мӕм и, фос райсынӕн мӕ ныхца хъӕуы, мӕ сӕ нӕ райсдзынӕ, уымӕн ӕмӕ дӕ къух дӕр уадздзынӕ, цалынмӕ йӕ оформить кӕнай, уӕдмӕ. Цалынмӕ Хъазыбег фос нӕ ауӕй кодта, уӕдмӕ ма йӕ фӕндыдис иу хатт грант рамбулын, уӕддӕр ма йӕм ныфс уыдис. Ау, ацы хатт дӕр та мӕм ницы ӕрхаудзӕн, фӕлӕ та нӕлгоймагӕн йӕ фӕндтӕ нӕ сӕххӕст сты. 40 000 басыгътам ницӕй тыххӕй. Мӕ дзы мур дӕр ницы рауади, нӕ фӕстаг ӕм ӕрцыди, ницыуал нӕ хъӕуы. Уӕвгӕ, справкӕтӕ иууылдӕр лӕвар сты. Фидын сын бахъӕуы, хъӕугӕ гӕххӕттыты ӕмгъуыд куы фӕвӕййы, ӕрмӕстдӕр уӕд. Нӕлгоймаг куы бамбӕрста, йӕ фӕндтӕй ницы рауайдзӕн, уый, уӕд йӕ фермӕ юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сӕхгӕдта, фосӕй та ма йӕхицӕн цалдӕр ныууагъта, иннӕтӕ ауӕй кодта. Хӕхбӕсты фӕллой чи у, фос дарын, уыдон доход бирӕ никуы ӕрбахӕсдзысты. Дӕ налог та дын ныттӕпп кӕндзысты, единый налог. Фӕлӕ 2014 азы рацыд федералон закъон. Уымӕ гӕсгӕ, 2015 азӕй фӕстӕ сӕхи цы фермертӕ регистраци кӕнынц, уыдон рӕстӕгмӕ хъалон фидынӕй уӕгъд кӕнынц. Йӕ куыст чи сыхгӕны ӕмӕ та йӕ ногӕй чи бакӕны, уыдоныл уыцы закъон нӕ ахады. Ам дӕр та паддзахады архайд фӕцис Хъазыбеджы ныхмӕ. Афтӕмӕй паддзахад йӕхи аххосӕй хъалонфидӕгӕй фӕцух ис. Ӕмӕ уый у, мах дӕнцӕгӕн кӕй ӕрхастам, иунӕг ахӕм. Ӕнӕхъӕн бӕстӕйы та цал сты. Ацы цаумӕ кӕсгӕйӕ фӕзыны фарст, кӕд ӕмӕ паддзахад фадат дӕтты ӕхца райсынӕн, уӕд цӕуылнӕ фенцондӕр кӕны гӕххӕттытӕ ӕмбырд кӕныны хъуыддаг. Фӕлӕ уыцы фарстытӕн дзуапп раттынмӕ бӕрнон адӕймӕгтӕ цӕттӕ нӕма сты. Мах бадзырдтам хъӕууонхӕдзарадон министрадмӕ, цӕмӕй нын Хъазыбеджы уавӕрыл бӕлвырдӕй радзурой. Цӕуыннӕ йын радтой грант, цы хъуаг ӕййӕфта? Фӕлӕ сын сӕ дзуапп нӕ фехъуыстам. Ныр уыцы хайадӕн ӕндӕр хицау ис, зӕгъгӕ, ӕмӕ хъуыддаг бӕлвырдӕй нӕ зоны. Бирӕ фос дарын ӕнцон хъуыддаг нӕу. Адӕймагмӕ иу хъуг куы уа, уӕддӕр ӕм зылд хъӕуы. Райсомӕй йын хӕринаг ратт, ӕрдуцӕй ӕмӕ йӕ хизӕнмӕ атӕр. Хъӕуккаг хӕдзары куыстытӕн кӕрон кӕм ис, цалынмӕ бӕстыхӕйттӕм зилай, уӕдмӕ фос дӕр фӕстӕмӕ здӕхдзысты. Фӕллойгӕнӕг лӕгӕн выходной нӕй круглосуточно фӕллойы цур уӕвын хъӕуы. Цӕллагкаты Арсены бинонтӕн уыцы хъуыддаг ӕнӕзонгӕ нӕу. Фермӕ сӕм ис, нӕлгоймаджы ныхӕстӕм гӕсгӕ дзы зын архайӕн у, фӕлӕ иугӕр бирӕ фос скодтай, уӕд дын ӕнӕ кусгӕ дӕр нал ис. Фарон грант райстам, мӕ дзы фос балхӕдтам ӕмӕ сӕм зилӕм, не адон уже сӕродтӕ сты, ортеодон дӕр, адон дӕр. Грант райсын Арсенӕн йӕ фырты хъуыды уыдис. Бинонтӕ рагӕй дӕр фос дардтой. Лӕппу йӕ гыццылӕй нырмӕ уарзта семӕ архайын. Паддзахадон программӕйы тыххӕй куы базыдта, уӕд ӕй бафӕндыд йӕ тыхтӕ бавзарын ӕмӕ цы гӕххӕттытӕ хъуыдис, уыдон ӕрӕмбырд кодта. Ӕр ахуыр фӕцис ӕмӕ фсадмӕ азди. Мӕ афӕдз ӕрдӕг хъӕуы. Ссӕудзӕн та йӕ куыст кӕндзӕни. Цӕллагкаты бинонтӕм фидӕнмӕ бирӕ фӕндтӕ ис, фӕлӕ цӕмӕй сӕ къухы бафтой, уый тыххӕй сӕ ныртӕккӕ архайын хъӕуы сӕхицӕн ном скӕныныл. Фермӕ даргӕйӕ ӕфтиаг исдзынӕ, цы продукци ауӕй кӕнай, уымӕй. Хӕрзад сыгъдӕг цыхт нӕлхӕ кӕнӕ ӕхсыр чи уӕй кӕны, уыдоны ныртӕккӕ тынг зын ссарӕн у. Клиенты тыххӕй ӕндӕр не стыхстыстӕм, уымӕн ӕмӕ махӕн хорз цыхт уымӕй исынц. Цӕмӕй фермӕтӕ фӕфылдӕр уой ӕмӕ сӕ продукци адӕмы ӕхсӕн парахат кӕна, ууыл архайынц ӕппӕт бӕстӕты дӕр. Иугонд Нациты Организациты сӕйраг ӕмбырд 2014 аз сфидар кодта бинонты фермерон хӕдзарадты ӕппӕтдунеон азыл. Зӕххы къорийыл фермерон хӕдзарадтӕ ныртӕккӕ ис 500 милуанӕй фылдӕр. Адӕм иу хӕдзары цӕргӕйӕ хуыздӕр ӕмбарынц сӕ кӕрӕдзи ӕмӕ уый тыххӕй ӕнтыстджынӕй сӕ фермӕты рӕзтыл кусынц. Цӕмӕй куыст дарддӕр цӕуа ӕмӕ бинонтӕ ӕнтыстджынӕй архайой, уый тыххӕй паддзахӕдтӕ аразынц алыхуызон программӕтӕ ӕмӕ мадзӕлттӕ. Фӕлӕ, дзырдӕн зӕгъӕм, нӕ паддзахад куыдфӕндыйы цӕстӕй кӕмӕ кӕсы, ахӕм фарстытӕ гыццыл не сты. Уыдонӕй иу у хойраджы аргъ. Фосӕн сӕ дзидзайы, се хсыры ӕмӕ сӕ цыхты хӕрзаддзинад баст у сӕ хӕринагимӕ. Дзырдӕн зӕгъӕм, надхоры голлаг кӕны 800 сомы, цъатайы голлаг та 200 сомы. Дыууӕ голладжы иу хъугӕн сты дыууӕ къуырийы фаг. Уымӕй уӕлдай ма йын хъӕуы хос дӕттын дӕр. Иу баст кӕны 150 сомы. Афтӕмӕй та бонваг йеддӕмӕ нӕу ӕмӕ дыууӕ къуыримӕ схардз кӕнын бахъӕудзӕн 2100 сомы. Цӕмӕй мӕймӕ иу хъуджы бафсадай, уый тыххӕй дзыппӕй сисын бахъӕудзӕн 5200 сомы. Ӕппынкъаддӕр фермӕты вӕййы 10 сӕры. Куы анымайӕм, уӕд сӕ дарынӕн мӕймӕ бахъӕудзӕн 5 минӕй фылдӕр. Фос сыгъдӕг хорӕй дарыныл бирӕтӕ ӕххӕсгӕ дӕр нӕ кӕндзысты. Сӕ хӕринаг сын асламдӕрӕй баивӕн ис, зӕгъӕм, бардӕйӕ, фӕлӕ та ам дӕр фосдарджытӕ зындзинадимӕ фембӕлдысты. Ерспиджаводты куыстой, адӕмӕн бардӕ уыди. Мӕ сӕ фос дардтой, ӕнцон сын уыди. Ер сыгъдӕг хорӕй сӕ куы хӕссай, уӕд тынг зынаргъ у, тынг зынаргъ. Уӕд сӕ пайдамӕ ма ӕнхъӕлмӕ кӕс. Цӕмӕн у афтӕ зынаргъ сыгъдӕг хор? Хоруӕйгӕнджытӕ дӕр амалхъом адӕм сты. Уыдон дӕр фыдӕбон кӕнынц ӕмӕ уыцы ӕргътӕ уӕларвӕй нӕ исынц. Аргъ аразгӕ у хойрагыл бакусыны ӕмӕ йӕ ласӕггаджы хӕрдзтӕй, техникон гӕрзты амортизаци ӕмӕ хъалоны хардзӕй. Уыдонмӕ ма бафтауынц сыгъдӕг ӕфтиаджы аргъ. Ибо это монопольно высокая цена. Махӕн нӕ сӕйрагдӕр хӕс у кӕсын, цӕмӕй республикӕйы амалхъом адӕмы хсӕн иу иннӕтыл ӕлдариуӕг ма кӕна ӕмӕ закъон ма хала. Мах кӕсӕм, цӕмӕй куысты ерыс кӕныны фӕтк ӕмбӕлгӕ хуызы уа ӕмӕ ӕргътӕ сӕхи фӕндонмӕ гӕсгӕ мачи ӕвӕра. Ӕргътӕ алкӕмӕ дӕр иухуызон куы уой, стӕй ӕргътӕ ивд цӕмӕн ӕрцыдысты, уый нын сӕ бон бамбарын кӕнын куы суа, уӕд сӕм мах нал бавналдзыстӕм. Уӕдӕ куыд уайы, мах уын грант дӕттӕм ӕмӕ дарддӕр уӕ хъуыддӕгтӕ уӕхӕдӕг аразут. Ахӕм у паддзахадон ӕххуысы мидис. Нӕ паддзахады грантты программӕ кӕй кусы, уый фӕрцы нӕм фылдӕр кӕнынц амалхъом адӕм. Куыст хорз сывӕрынӕн ӕхца фаг кӕмӕ нӕй, уыдонӕн ацы мадзал тынг ахсджиаг у. Гранты фӕрцы ныр 8 азы дӕргъы кусы Бырнацты Дианӕ дӕр, ӕмӕ ныр йӕ продукци апарахат ӕнӕхъӕн дунейыл. Дианӕ сахуыр кодта бухгалтерыл. Хуыйын йӕ зӕрдӕмӕ цыдис, фӕлӕ дзы искуы ӕхцатӕ кусдзӕн, уый ӕнхъӕл нӕ уыдис. Уӕгъд рӕстӕджы-иу йӕхицӕн дзаумӕттӕ хуыдта, куклатӕ-иу арӕзта. Фӕлӕ йӕм 2014 азы Ӕрыдоны районы администрацийӕ бадзырдтой ӕмӕ йӕ амалхъом адӕмы курсытӕм арвыстой. Раст куы зӕгъон, уӕд мӕм уыцы хъуыды нӕ уыдис, цӕмӕй официально мӕнӕ амалхъом адӕймагыл ома гӕххӕттӕ сӕмбырд кӕнӕм. Афтӕ рауадис ӕмӕ, дам, курсытӕ бацу ӕмӕ кӕд дӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцӕуа, уӕд дарддӕр дӕ хабар кӕндзынӕ, куыд дӕ фӕнда, афтӕ. Дианӕйӕн курсыты йӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис. Цы зонындзинӕдтӕ дзы райста, уыдоны фӕрцы ныффыста бизнес-план куклатӕ аразыны проектӕн. Бухгалтеры ахуырадӕм кӕй уыдис, уый йын фӕпайда йӕ хӕрдзтӕ нымайынӕн. Йӕ проект алцӕмӕй дӕр ӕххӕстгонд кӕй уыдис, уый тыххӕй къамисы зӕрдӕ балхӕдта. Цӕмӕй грант райсӕм, уый тыххӕй хъуыдис официально йе ИП оформить кӕнын, науӕд та ООО. Ӕмӕ мӕ проект куы кодтон ӕмӕ йын йӕ бухгалтерский хай куы нымадтон, уӕд афтӕ рауадис, ӕмӕ ООО пайдадӕр уыдис. Цӕмӕй грант йӕ къухы бафта, уый тыххӕй Дианӕ бирӕ зындзинӕдты сӕрты ахуыстис. Сӕйрагдӕр къуылымпыдзинад уый мидӕг уыдис, ӕмӕ программӕ саразджытӕ адӕммӕ сӕ хъусынгӕнинӕгтӕ ӕххӕстӕй нӕ фӕхӕццӕ кодтой. Уый аххосӕй проекты архайджыты сӕ гӕххӕттытӕ ӕрӕмбырд кӕнынӕн афӕдзы бӕрц бахъуыдис, ӕмӕ ӕрмӕст уый фӕстӕ райстой се хца. Грант уыдис афӕдзмӕ нӕ, фӕлӕ мӕнӕ зӕгъон, ома афӕдзмӕ рӕвдз-рӕвдз ме хцайӕ апайда кодтон, райдыдтон парахатӕй кусын нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, иу афӕдзырдӕгмӕ куы рацыдис, еуӕд райдыдта йӕ хӕрдзтӕ ӕмбӕрзын, еуӕд райдыдтой заказтӕ дӕр сабыргай. Дианӕ кӕдӕй кусы, уӕдӕй абонмӕ бирӕ цыдӕртӕ аивта. Кӕд ӕмӕ раздӕр ӕрмдӕснытӕн сӕ бон ӕртӕ азӕй-ӕртӕ азмӕ гранттӕ исӕн уыдис, уӕд ныр уыцы фӕтк аивтой. Ӕртӕккӕ ис ӕрмӕстдӕр начинающий предпринимательтӕ кӕй хонынц, уыдонӕн грант, ома хъуамӕ афӕдзӕй фылдӕр ма кусай ИП-йы хуызы. Фӕлӕ йе рфылдӕр чи кусы, уыдонӕн та нӕй, ӕрмӕстдӕр 10 азӕй фылдӕр чи кусы, уыдон ма, уыдонӕн ма у сӕ бон грант райсын. Фӕлӕ ӕрмдӕсныйады бирӕ хца бакусӕн ис, цӕмӕй ӕххуыс макӕмӕйуал агурай, уый тыххӕй. Уый дызӕрдыггаг у. Ер зӕгъӕм афтӕ, мӕ ӕрмдӕсныты мӕмӕ гӕсгӕ се ппӕт дӕр куы райсай, уӕд иу дӕр дзы афтӕ нӕ зӕгъдзӕни, мӕ мӕнӕ схъӕзныг и уымӕй. Ома къӕбӕр бакусыны фаг у ацы куыст. Хормагӕй ничи баззади, фӕлӕ схъӕзныг дзы уай, уый гӕнӕн мӕнмӕ гӕсгӕ нӕй. Иу азӕй 10 азы онг чи кусы, уыдон ӕххуыс кӕм агурой, уыцы фарстытӕн паддзахад дзуапп нӕ дӕтты. Гӕнӕн ис, ӕмӕ хицауады хъуыдымӕ гӕсгӕ ӕрмдӕснытӕн хъуамӕ зындзинӕдтӕ мауал уа, кӕнӕ сӕ сӕрты хъуамӕ сӕхӕдӕг хизой. Арӕх афтӕ рауайы, ӕмӕ амалхъом адӕймӕгтӕм ӕхца нал вӕййы. Бырнацты Дианӕ 5 азы куы бакуыста, уӕд бахаудис тынг зын уавӕры. Ӕхца йӕм, зӕгъӕн ис, ӕмӕ нӕ уыди. Нал ӕм уыд фӕрӕзтӕ кусӕн ӕрмӕг балхӕнынӕн дӕр. Ӕмӕ та мӕ гӕххӕттӕ балӕвӕрдтон, фӕлӕ ныр ацы хатт кредитӕн балӕвӕрдтон. Мӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, баххуыс мын кодтой ӕмӕ мӕ кредит дӕр райстон. Ныртӕккӕ Дзӕуджыхъӕуы ӕнтыстджынӕй йӕ куыст ӕххӕст кӕны чысыл кредиттӕ дӕттыны фонд. Уым амалхъом адӕмӕн ӕхца дӕттынц сӕ куысты райрӕзтӕн. Райсӕн дзы ис 500 000 сомӕй 5 милуан соммӕ. У нас есть три кредитных продукта. Цӕмӕй фонды кредит райсай, уый тыххӕй фыццаджыдӕр хъуамӕ юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ амалхъом адӕймаг уай. Дарддӕр хъӕуы гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын, уый та ис тагъд рӕстӕгмӕ скӕнӕн. Амалхъом адӕймагӕн гӕххӕттытӕ сӕмбырд кӕнын зын нӕ уыдзӕнис. Хъӕуы дзы цалдӕр хуызы анкетӕты фарстытӕн дзуаппытӕ раттын, куысты тыххӕй сӕрмагонд документтӕ равдисын, стӕй амалхъом адӕймаг йӕхи кӕуыл бафӕдзӕхсы, уыдоны анкетӕтӕ. Кӕмӕн цас раттын ӕмбӕлы ӕхца, уый та специалисттӕ сбӕрӕг кӕндзысты. Битарты Аллӕ ӕнхъӕл дӕр нӕ уыдис, фонды ӕхца кӕй радих кӕндзӕн, ууыл. Аллӕйы рагӕй фӕндыдис косметологон клиникӕ бакӕнын, ӕмӕ йын фадат куыддӕр фӕцис, афтӕ февнӕлдта йӕхи цӕттӕ кӕнынмӕ. Вот, была тяжеловато. 7 милуанӕн кусӕнгӕрзтӕ балхӕдтон. Мӕ ныфс дардтон, банчы мын кредит кӕй ратдзысты, ууыл. Фӕлӕ мын дзуапп радтой, ӕхца мын кӕй нӕ ратдзысты, уый тыххӕй. Ӕз цы фӕуыдаин, уый нал зыдтон. Ӕхца агурын хъуыдис, уӕдӕ мӕ хъуыддӕгтӕ ӕрдӕгыл куыд ныууагътаин. Алла 2010 азы байгом кодта йӕ куыстуат. Уӕд горӕты нымадӕй 10 салонӕй фылдӕр нӕ уыдис, ӕмӕ йын фыццаг рӕстӕг пайда хорз хаста. Ӕз ӕппындӕр ницӕмӕй тарстӕн, салон куы гом кодтон, уӕддӕр ӕмӕ ныр дӕр. Ӕз ахӕм адӕймаг дӕн, ӕмӕ мӕ исты куы бафӕнда, уӕд ӕй ӕнӕмӕнг скӕндзынӕн ӕмӕ йыл дарддӕр дӕр архайдзынӕн. Фӕлӕ куыд дарддӕр, афтӕ ацы къабаз рӕзыди, специалисттӕ ӕмӕ салонтӕ фылдӕр кодтой. Цы кусджыты бацӕттӕ кодта ӕмӕ йын бирӕ ӕхца чи хаста, уыдоны сӕхи хибарӕй кусын фӕндыдис ӕмӕ ацыдысты. Все работающие мастера. Иннӕтӕ куыд сты, уый нӕ зонын, фӕлӕ ӕз конкуренцийы тыххӕй ӕппындӕр нӕ тыхсын. О, ӕхца къаддӕр бакусдзынӕн, фӕлӕ мӕ куыст зонын ӕмӕ мӕхиуыл дызӕрдыг нӕ кӕнын, ӕппыныдзух мӕхиуыл кусын. Аллӕйы хъуыдымӕ гӕсгӕ кусын бирӕ зындӕр фӕцис. 10 азмӕ салонтӕй цы ӕфтиаг иста, уый цалдӕр хатты фӕкъаддӕр ис. Уый хыгъд фылдӕр пайда исын райдыдта йӕ клиникӕйӕ. Адӕмӕн лӕггад кӕныны ӕмӕ сӕ рӕсугъд кӕныны къабаз тынг тагъд ивы. Алы бон дӕр дзы фӕзыны бирӕ ногдзинӕдтӕ. Ӕмӕ уыцы домӕнтӕн дзуапп дӕтгӕйӕ бакусӕн ис бирӕ ӕхца. Цы базыдтай, ууыл куы ӕрӕнцайай, уӕд дард нӕ ацӕудзынӕ. Ӕрмӕг исынмӕ нӕхи куы цӕттӕ кодтам, уӕд раиртӕстам ахӕм хицӕндзинӕдтӕ. Бирӕ салонты хицӕуттӕ закъонмӕ гӕсгӕ регистрацигонд нӕ уыдысты. Чи уыдис, уыдонмӕ та сӕ кусджытӕ нысангонд нӕ уыдысты, цӕмӕй сын хъалон фидын ма хъӕуа, уый тыххӕй. Аллӕимӕ куы аныхас кодтам, уӕд ӕй бамбӕрстам, хъуыддаг цӕй мидӕг ис, уый. Стыр конкуренцийы тыххӕй ӕфтиаг нӕ фылдӕр кӕны. Ацы сферӕйы ӕнцон у райдайын кусын, фӕлӕ цӕмӕй ам баззайай, уый тыххӕй хъӕуы тынг бирӕ хъару ӕмӕ ӕхца. 2020 аз нысангонд ӕрцыди амалхъом адӕмы афӕдзыл, фӕлӕ уӕд ӕнӕхъӕн дуне сӕнкъуысыд. Ӕвзӕр низ афтӕ апарахат уыдзӕн, уымӕн ӕнхъӕл ничи уыдис. Кӕд ӕххуырст кусджытӕ сӕ мызд уӕддӕр истой, уӕд амалхъом адӕймӕгтӕ амӕлттӕ кӕнынӕй сӕ ныфс ӕрмӕст сӕхиуыл дардтой. Чи куыд арӕхстис, афтӕ архайдта. Уомӕ гӕсгӕ чидӕр гъуддӕгутӕ нин фӕфӕстуатдӕр ӕнцӕ. Кенур кӕци гъуддӕгутӕ мӕ зӕрди адтӕй фӕрӕз кӕнун фари анзи кӕронмӕ, уонӕ етӕ нур сӕ кӕнӕн. Уаниты Викторы куыстуат тагъд скусдзӕн, зӕгъгӕ, афтӕ уавӕртӕ ӕнӕнхъӕлӕджы фӕивтой ӕмӕ адӕмы карантины сбадын кодтой. Кӕцидӕр хабар ӕвӕджи фесӕфтан ӕхцай дӕр, уой ма чидӕр гъуддӕгутӕ дзӕвгарӕ фӕхъхъазардӕр ӕнцӕ. Ма уомӕ гӕсгӕ нӕ пълан фӕйдидӕр ӕй. Нӕ бизнес-план ка уоми, уой бюджет ка устурдӕр кӕнгӕй, уомӕ гӕсгӕ. Виктор йӕ хӕрзтӕ ногӕй куы ӕрнымадта, уӕд хорзау нал фӕцис. Афӕдзмӕ йын фӕфылдӕр сты 60 милуанмӕ. Ечи гъуддагмӕ гӕсгӕ ба ма нӕ гъӕудзӕнӕй, ӕвӕдзи, кӕци гъуд ӕхцабӕл нимадтан, кӕци суммӕбӕл нимадтан, уой ӕрдӕг ма нӕ бафтауӕн гъӕудзӕнӕй, ӕвӕдзи. Пандемийӕ ма фӕцудын кодта туристон фирмӕтӕ. Дзарасты Алисӕ уыцы рӕстӕгыл куы ахъуыды кӕны, уӕд йӕ хъуын арц абады. Фарон аз нын тынг зын рауад. Адӕм не мбӕрстой, се хцатӕ махмӕ кӕй не сты, уый. Адӕмы ӕхцатӕ иууылдӕр операторты депозитты баззадысты. Махӕн сӕ нӕ бон никуыд уыдис фӕстӕмӕ раттын. Цӕф Алисӕ йӕхимӕ райста, ӕхсӕвӕй-бонӕй туристтимӕ дзырдта ӕмӕ сын хъуыддаг ӕмбарын кодта. Вот в этот период сложный. Ӕргомӕй куы дзурӕм, уӕд нын нӕ паддзахад нӕ баххуыс кодта. Раст цыма туристты фирмӕтӕ никӕддӕр уыдысты ӕмӕ паддзахадӕн ницавӕр пайда хастой. Дыууӕ хатты нын дӕсгай минтӕ бафыстой, фӕлӕ цы у 10 000? Арендӕ, коммуналон фиддонтӕ, хъалон, кусджыты мызд, ӕппӕт уыцы хӕрдзты ныхмӕ 20 000 цы сты? Зындзинӕдтӕ бирӕ уыдысты, фӕлӕ уӕддӕр амалхъом адӕм сӕхи сӕрӕнӕй равдыстой. Бырнацты Дианӕ фарон уалдзӕг тынг фӕрынчын ис. 3 мӕйы скусгӕ дӕр нӕ кодтон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, куыст иу гыццыл ӕрлӕууыди, адӕм уӕддӕр сувениртӕм уыйбӕрц не вдӕлыди. Фӕлӕ кредит уӕддӕр фидын хъуыдис, искуыцӕй ӕхца исын хъуыдис. Дианӕйы нӕдӕр йӕ кредит фидыны ӕмгъуыд ахастой, нӕдӕр ын йӕ бӕрц фӕкъаддӕр кодтой. Уымӕн ӕмӕ йӕ куысты хуыз, ОКВЭД кӕй хонынц, уый нӕ бахаудис, ӕххуысхъуаг цы бизнесы хуызтӕ разындысты, уыдонмӕ. Якобы я не пострадала, ендуржом ма сфенут. Ӕндӕр гӕнӕн ын нал уыдис ӕмӕ дыккаг кредит райста, цӕмӕй фыццаг фида ӕмӕ истӕмӕй цӕра. Фӕлӕ чызг йӕ рӕстӕгӕй спайда кӕнын базыдта, сахуыр кодта мыдадзӕй цырӕгътӕ кӕнын ӕмӕ ма йӕм кредитӕй цы ӕхца баззадис, уыдонӕй ӕрмӕг балхӕдта. Фӕлӕ та ам дӕр фарст сӕвзӕрдис. Ӕрмдӕснытӕ паддзахадӕн пайда нӕ хӕссынц? Хӕссынц. Уӕлдайдӕр та сӕ архайд национ хъуыддӕгтӕ парахат кӕнынмӕ здӕхт кӕмӕн у, уыдонӕн. Фӕлӕ сӕм хицауад се ргом зын рӕстӕг цӕуыннӕ раздӕхта? Дианӕйӕн сыл йӕ зӕрдӕ фӕхудтис. Ӕз мӕ зӕрдӕ дардтон ууыл, цӕмӕй мӕнӕ Уӕрӕсейы равдыстытӕм цӕуӕм, уӕддӕр адӕймагӕн йӕхи дзыпп уыйбӕрц нӕ амоны. Ӕмӕ мӕн та фӕндыдис, цӕмӕй паддзахад нын ома баххуыс кӕна мӕнӕ Уӕрӕсейы равдыстытӕм цӕуын. Кӕд ӕмӕ 7 азы размӕ куклаты аразджытӕ цалдӕрӕй йеддӕмӕ нӕ уыдысты, уӕд ныр дзӕвгар фӕфылдӕр сты. Алкӕй дӕр кӕй бахъӕуа, кукла ахӕм дзаума нӕу. Уымӕ гӕсгӕ Дианӕйӕн дӕр йе лхӕнджытӕ фӕкъаддӕр сты. Фӕндыдис ӕй, цӕмӕй йӕ канд Ирыстоны нӕ, фӕлӕ ма Уӕрӕсейы дӕр базоной. Нӕ программӕйы архайджытӕн сӕ куыст кӕд алыхуызон у, уӕддӕр сӕ алчидӕр нӕ республикӕйӕн пайда хӕссы. Лӕггад кӕнынц, хъалонтӕ фидынц, фӕлӕ сӕ куыст уӕддӕр размӕ нӕ цӕуы. Цӕмӕндӕр сӕ паддзахад фӕаууон кодта ӕмӕ сын сӕ риссаг фарстытӕм йӕ цӕст нал дары. Ахӕм хатдзӕгмӕ ӕрцыдысты амалхъом адӕймӕгтӕ сӕхӕдӕг. Юридикон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ цы куыстуӕттӕ сӕхгӕнынц, уыдон фылдӕрӕй-фылдӕр кӕнынц. Зын уавӕрты кӕй архайынц, сӕ къухтӕ та бирӕ хъуыддӕгты баст кӕй сты, уый тыххӕй сын ӕндӕр гӕнӕн нӕ вӕййы, ӕмӕ закъоныл цӕст фӕцъындгӕнгӕйӕ тӕрсгӕ-ризгӕ фӕкусынц. Фӕсаууонмӕ куыст паддзахадыл уайтагъд нӕ разыны, фӕлӕ йын сындӕггай йӕ бындур халы. Фыццаджыдӕр, къаддӕр кӕны амалхъомдзинады культурӕ ӕмӕ паддзахады кад. Уыимӕ ма ивынц адӕмы удварны хӕзнатӕ дӕр. Ӕмткӕй райсгӕйӕ нӕ республикӕйы ис алы уавӕр дӕр бизнесы алы хуызтӕ райрӕзын кӕнынӕн, фӕлӕ закъӕттӕ ӕххӕстгӕнӕн системӕ цӕлхдуртимӕ арӕзт кӕй у, уый тыххӕй амалхъомдзинад кӕд рӕзы, уӕддӕр тыхтӕй ӕмӕ амӕлттӕй. Афтӕмӕй та цыфӕнды къуылымпыдзинӕдты рӕстӕг адӕмӕн баххуыс кӕныны тыххӕй ӕппӕты фыццаг хицауад бизнесментӕм фӕсиды. Ӕмӕ кӕд ӕцӕгдӕр афтӕ у, уӕд сын ӕмбӕлы сӕ къух фӕрогдӕр кӕныныл ахъуыды кӕнын.